O te tangi lou tama e ia te oe ia ola ai, ia magalo sese, ia alofa fua mai. O te fia salamo, ia te ai ma mea tuai, ia aumai le loto fou, ia alofa fua mai. Ua le maua so'u lelei, na o mea e leaga ai, ua nau atu ia te oe, ia alofa fua mai. O te fia salamo, ia te ai ma mea tuai, ia aumai le loto fou, ia alofa fua mai. O lou alo e lelei, le fautua ia ola, e uaga masese, ia alofa fua mai. O te fia salamo, ia te ai ma mea tuai, whangarele loto fou, ia alofa fua mai. Ioe, moa le tagata, i o matou sese ma o matou fa. Ae muamua lava le agaga faafetai ona o le faaolataga ua e tapena mai. Faafetai i ola ma le malosi. Faafetai i le malamalama ua au atu i lenei tulagi. Faafetai i le susulu mai o le feagai lau fanau ma galuega o le aso. O le fanau aoga e o atu foi mai. Ia, o i matou foi e feagai ma malaga o luga o le vasa, o luga o le ea, o luga o le fogaele. Faafetai i lau afio o lo o e ao taitai lo matou ola. Faafetai i uma ua e faia sapi ma ola fiafia le tagata o o talo tamai. Faafetai atu i le viiga ma le faafetai ia. Faamagalo i sese ma agasala ua matou faaletonu ai, i o matou soona fai o le olaga, matou ola taumuimui ma lo matou ola taufaaleaga, lo matou ola soona tautatala, lo matou ola e fiafia e faamatala leaga o isi, e le iloa e i matou le faamatala o matou. Tatalo tamai faamagalo i matou uma le toatele o Keriso lo matou Alii Faaola. Au le Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili afio mai. Tautoalua le tautua ma lau liu atu mea uma lava ia te oe, tumau lou tapuaiga ae maua o matou tagata. O le matou tatalo, tumauina pea lou mamalu, lou paia silisili i o matou gutu, i o matou, i o matou i o faapau faapau. Amene. Ia, e i ai talitonuga Samoa ua maualuga foi le agalelei faifaipea o lo tatou Matai, i lou soifua ma lo matou ola. Mafua ai foi ona tatou aulia mai ma le manuia o lenei aso o le aso Gafua ia i matou le aso 13 o le masina lona 10. Ia ou te manatu o lena ua aso lua, ioe, o lona uiga ua faasolo i le aso lona tolu faitauina o le vaiaso Sa. O le aso Sa le uluai aso o le vaiaso Sa, o nei le aso Gafua le aso lona muamua, le aso lona lua. Ia talitonu nisi vaega o le lalolagi e le ua tatou i le aso lona tolu o le vaiaso Sa. Ioe, aua o lea ua aso Gafua matou na ua aso lua outou, po o fea lava o le lalolagi o lo o laugatasia i le kalena i le faitauina o lou soifua ma lou ola, ia o lea ou te manatu ua i ai lava i latou e kalena faatasi ma lo tatou atunuu o Samoa. E ese mai la i lenei Malo ia ma ona territory, i o lea matou te tautautū atu lava i le faitauina o aso. Muamua lava outou Niu Sila, Samoa ma Ausetalia, ia pei o Amerika lava ia ma ona territory o lo o tautautū atu. Aso 14 i ina, lea ua faatoa 13 matou i inei i le Malo tele ma ona territory. O le agaga faafetai i le Atua, ia ona o lo o laugatasia i tatou ia i le malosi la le tino, le mafaufau sili le agaga, ia e faataunuuina ai ia faamoemoega ia ma nisi o manatunatuga ia ma le tatou tuli i luma so tatou ai, ia a o tatou o i ai i le soifua ma le ola. O lenei lava taufetuliga ma lenei savaliga ma lenei folauga o lo o tatou o i ai, faamoemoe a, tuli i luma so tatou ai. Ia, o le faamoemoe foi lena ou te talitonu e le gata ia te oe ma au ma tatou uma, ia a o e foi o lo o fai ma taitai o ekalesia, o Malo, o atunuu, o nuu ma aiga potopoto, o le faamoemoe lava o luma, tuli i luma. Po o le a le ituaiga mea o lo o feagai ma oe ma au tatou uma, o le faamoemoe lava o luma e tulimatai, e le o tua. Ioe. Ia, ua aulia mai lenei itulagi, ia pei o ananafi sa feagai lenei atunuu ma le aso e faasino i le fanau, ia po o le aso foi lea e taua e tatou o le aso Sa Paepae, ia ua mavae atu le aso ananafi. Ia ua pei ua pau lava na o ia mea na ou te fai atu o Samoa ia, e i ai lona aso malolo e sosoo ia ma le aso Sa lea o le fanau o i inei. Ia, ou te le iloa i nisi atunuu o lo o i ai o tatou tagata, o i inei e le o recognize ina e lenei atunuu ia aso faapenei, so e le o malolo ai le fanau, ia o lo o faapea lava ona faaauau ia le foi ia le tulaga o aoaoga. E leai se aso malolo faapitoa i le pei la o tatou i Samoa. Tasi lea mea e tatou te iloa ai ia le ave o mafaufauga o matua o Samoa, o le atunuu atoa, o lana aufaigaluega, ia aemaise i Ekalesia Aoao. Ioe, o lea ua ave ai le faamamafa i mea o aso, aemaise lava lenei aso. Pau lava lea o le aso o le fanau i le tausaga atoa. O le aso o le loto miti, o le sa o le a o sau le alii avetaavale piki au ananei ma te o i lau polokalame masani. Ia, na fesili mai le alii ia te au, how was your weekend? Ia, na lea faamatala i ai le tatou, ia pei e tei mai foi se alii o le alii o le alii Mexico. Fai i ai o le aso lea, o le aso faapitoa ona o fanau a, and we have a special name for this particular day called a White Sunday. Ioe, o lau faamatalatala nino na i ai faamatala i le ia faatoa na malamalama ai foi la. Ia e sao la, e ese foi le ioe. E ese foi le vaai a lenei itu o le lalolagi o lo o i ai o tatou tagata i le faatauaina ia ona matamatanoa ia family e sao a. Pei e le tele ni faaaoga e faaaoga e Amerika ma nisi atunuu o le lalolagi ia mo mea o aso tinā, o aso tamā, ia o aso o le feaveaiga o le losa, le mau holidays, Ae le i ai lava se aso faapitoa o fanau. Ioe, ia na ou faamatala i ai le mafuaaga o le aso e pau lea o le aso e molimau ai, molimau ai le fanau towards to their parents. Ave ai le molimau faale-Tusi Paia, faale-agaga a le fanau, ia e ave agai i o latou matua. E gata i lea, ia o le pau o le aso foi lea e matua nonofo i lalo le fanau ae serve e o latou matua ma tagata matutua o le aiga. Ia, po o le a le lunch, po uma lena o ia e pei e te i foi la se liu fatio e It's been there for years. Ua leva ona masalo o lea ua silia ma le 100 tausaga talu ona i ai totonu o le lio o le tatou le vaaiga lautele a le tatou atunuu. Ia pei e mulimuli aso tamā, o aso tamā, o aso tinā, ia pei o mea adopt tatou e Samoa i fafo nei. A o le lotu tamaiti lava ia, originally, ia, from our land, from le tatou faasinomaga o lo tatou atunuu. E pei o le mea lena e alu alu auga tupulaga e le mafai lava ona aveesea le aso ua faapitoa mo le fanau. E mulimuli nei avatu aso o tinā, avatu le aso o tamā, a o le aso lava ia o le fanau ua leva ona i ai. Ia, pei o lea e amata atu faapena le tautua ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou. Ou te manatu foi, o lea ua tatou faamua mea i Matautu Sa, ia, ma ou tapenaina ai le tatalo, ia, ma le pese. O le taua ia, e pei lava ona ou tago e usu atu le pese lea i le taimi o le, ou te mafaufau ai i le lotu afiafi. E amata ai ina ua uma feau ma galuega day by day. Every single day we heard our forefathers, our great grandparents, our parents. This is what they used to do. Their generation. Na oo loa le taimi e uma ai galuega o le aso ua vaai atu ua goto ifo le la. Tusa pe na o le toeaina ma le loomatua, tusa pe na o le toeaina po o fofo, ioe, o le taimi ia e faalogoina ai le tagi o le alisi, ia pei o le pei se alarm lena a le tatou atunuu i ia aso. O le taimi e tagi o le alisi, pei e fua i ai isi vaega o galuega ina ua oo mai le pogisa, o le taimi e tagi ai alisi. E le maua i inei, tailo i Niu Sila ma Ausetalia pe te lagona ai se tagi a se alisi. O Amerika e leai. Ua tafiu e faatalitali, tafiu e faalogologo se tagi a le alisi, ou te le i faalogoina talu ona ou oo mai i lenei atunuu. Ioe. Ia, faisi taua tele. So se taimi ala te faalogologo mai ua ou to atua le tatou pese. Ae fia pesepese ia manatua e na o tasi lava le leo le avatua, a o pese ia, o le manaia ia ae, ioe, ae faapaleni leo o tagata. A o pese foi ia, ae faalogo nei ae pese ai le loomatua, loomatua, le matua tusi, ioe. Se i usu la toeaiina le tone foi na le pei faakosokoso loloa. Leo nga o loomatua ae faalogologo i se taimi o le leva o le po, e te makafefe ai. E ke faalogo foi e le paulua, e le pau, e ese lava lona fati, ioe, i leo nai loomatutua ma nai toeaiina i ia aso. Ua seasea toe maua pei kama foi e faafafa e le kea i le fati o le pese po o sao le fati o le pese e alu faasoloatoa. Ia ma le leo aemaise la i ota faalogo atu i le leva o le afiafi. A o ita ma lota grandma ia po o ai se isi, ae se i pesepese ai la loomatutua ia ma nai tatou toeaiina. Taua na o polokalame o le lupe faalele e toe toso ai oe i tua, e te toe e tepa taulai ai oe i taimi o le afuafua maiga o lou soifua talitonu i le Atua ma lou ola talitonu. Aua o lea ou te, e pei ona ou fai atu, o vaega ia o lau polokalame e le mafai ona ou tuua. Ona o lea ua sui le igoa o le polokalame i le lupe faalele. O le lupe faalele la, e le amata mai ina ua e iloa lele, ina ua e iloa le taimi o le a e tuua ai lou lotoifale. Leai, na tapena mai ia tatou i le amataga. O i la e fua foi i ai le vaega lea o lau polokalame. O upu o tala ia ma le afuafua mai o lou soifua ma lou ola, e le galo ia i tatou vaega ia, ioe, o le soifuaga ma le ola. O le tapena maiga o tatou e afua mai ia ina ua e iloa faifeau. Ioe, ia ua iloa faatonu oe e lou tama ma lou tina, faatonu. Le gata foi la i le faatonu e lou tama ma lou tina, o le mo i matou nei na ola mai nuu. Afai e te le i ola faapea na e ola mai le town area, e faigata ona e malamalama i le ituaiga talanoa lea ou te talanoa atu ai. A o matou na ola mai nuu i tua, especially us who were born and raised from the big island of Savaii. Ioe. E le fai ona faagaloina ia le taimi o faigalotu i le afiafi, ia o le taimi ua tagi alisi, ia o le taimi foi ua, ioe, ua faasolo ina faofale, faofale ia le nuu atoa, aiga atoa, ia ma pepese ia lotu o le afiafi. Ia uma loa lana pepese lotu o le afiafi, e i ai isi aiga e fai lava ma fai ai ia mea o tautalaga matua, fai ai ia aoga, fai ai ia mea o aoaoga, o aoaiga o le fanau. Aua pei o taimi lava ia o le afiafi, e tele ina fai ai ia mea ia. Aemaise lava pe ana faapea na i ai se sasi o le fanau i le malamalama ua tuanai, ia na faatalitali lava lea se i fai afiafi. O le uma loa ona pese le lotu o le afiafi, ia sau loa ma le loomatua, sau ma le toeaina, omai i le taimi lena ea, o le tautalaga e aoao, e aoai, e faatonu. Ioe, o le faamoemoe maualuga ia iloa e matou nei. Ia pei o le fia talanoa atu lava ia au ia i lou lio na amata mai ai lou faufauina o au e fai ma lupe faalele i se taimi, ioe, pei la lea ua i ai i le taimi nei. E le mafai ona tuufauina i matou e alu loa pe a faapea e vaai mai le toeaina ma le loomatua. E i ai ni uiga e tatau ona fai i ai se faiga, tatau ona tuu i ai le tai pei lava o le tala foi lele, lea tala a le papalagi, well, when you see something you need to be fixed, we need to do it right away. Aua ne i faatalia e alu atu aua e leai se isi, nobody else will fix it for you. When you see it, that something is wrong, let them, they will sit us down. You know, they will, and you know, talk to us. I'm pretty sure they were doing the same thing to you. Ioe. O tatou o matua na tatou omai ai. Leaga e i ai le faaeteetega o mea o le village people, le tatou te taua o tagatanuu, e ola. Leaga aisea, tatou te ola mai le community, aiga, o nuu, e i ai le pulenuu, e i ai le faifeau tausinuu. So o le, e i ai foi mea faapena, e i ai mo mea o e i ai sili se pito faapena, e i ai village, o village na e a foi, e ta te faaeteete ai i le neighborhood. Aisea, pei e galulue faatasi lava le neighborhood ina ia, e le gata o le teuina o le landscaping o fale, teuteu, e alu atu la e faatau ai sou fale i lea neighborhood, ae mataga ese ai lava le le moa o lau vao, e pei e galulue faatasi lea neighborhood e fai atu ia te oe, e moa lau vao leaga o le a mataga uma atu ai le neighborhood. Pei tau faapena, tau faapena foi la lo tatou nuu o Samoa. Fai foi e i ai le vaega o atunuu tetele nei e tau le ese mai ma tatou. O tatou la mai i nuu, mea na e ala ai ona taumafai o tatou matua e vaaia loa se mea ua faaletonu ia tatou. Ioe, they will sit us down and talk to us. Ioe, faanonofo lelei tatou, faasaga atu, faasaga mai, fai loa le aoaoga. Ioe, manatua foi upu ia e lua ou te fai atu ai, e sao, e foliga tutusa upu e lua o le aoao ma le aoai. A lea la tau fai atu sau, o le aoao, e le tutusa taimi e faatino ai mea ia e lua. Aoao, always e muamua, o lau tama amata lena o le aoao. Te fanau ai loa e iloa mea amata na aoao oe. E te faaletonu loa, e leai loa se mea e le o te le o savali le aoaoga lea, then aoai. E muamua la le aoao, ae mulimuli le aoai. E le muamua le aoai, ae mulimuli le aoao. O mea ia o le gagana e tatau ona tatou vaavaai totoa i ai, ina ia mafai, mea la ia na tatou ola mai o tatou aiga. Tatou te manatua, o lea ou te manatua lou laitiiti mai te le i, pei ta te fiafia, ta te alu, ta te faalavelave i feau a tagata ua iloa fai feau. Pei foi lele ta te fia iloa fai le feau e tiga, pe oa le popo, tiga na ote mai lo tina aua, don't, aua te alu ese mai le faalavelave i le faiga o feau. A lea ka te osooso tua aisea. Ae ina ua oo mai loa la le tausaga ua ta iloa fai feau ia, toe fiu e toe faatonu mai, ua taugata. Ua omai faatasi lava ma le mafaufau faatagata matua. Na gata le fiafia alu e oo le popo ma fai faataitai i tagata matutua. Ona e le i iloa, o le taimi la lena, e aoao mai ita. Ina ua faasolo ua ta iloa loa la faifeau ua, it's on my own. Ua ta iloa ta ita faifeau. Ia na aoao malie mai ai le ta ita i le faiga o feau. E sese loa le faiga o feau, aoai loa ta ita. E i ai lava la ituaiga aoaiga e aoai lemu, e i ai foi ituaiga aoai e aoai lava ma le mautofu. Pei e faapena. Ioe, tusa o le tapenaga lena o le lupe faalele na tatou ui mai ai. E uma ona aoao tatou i upu ma tala, ia na tatou folau mai ai laia lea. Ioe, a o tatou iti lea tatou te i lalo pea o le umbrella o nai o tatou matua, ioe, tatou te o le mea lena a sese e aoai. A le faalogo i le aoaoga, fai le aoaiga. Ioe, a fai atu, fai atu lava le aoaiga ae le, ia na aoai loa laia i se isi mea. Ioe, pe aoai i le sasa, pe aoai i le, ioe, po o a lava mea e faatonu ai i tatou, ina ia mafai ona tatou maua se lumanai lelei ma se lumanai manuia. Ia, lea ua tatou i fafo i atunuu nei, e le faatusatusalia i ai. E moni lava fai mai o tamaiti i fafo nei e le fuea, o le Tulafono e le sasa, ae vaai foi la i ai mo falepuipui o tamaiti. O lenei atunuu, e i ai talaaga le te le fia faalogo i ai, fasioti e tamaiti o latou matua. Fasioti e tamaiti matua. Ioe. Le gata ina fuli mai matua fasioti tamaiti, ae i ai foi tamaiti ua latou fasiotia o latou matua. I luga o le a? I luga mea o le, mo le tuusaoloto a o tatou a ia, leaga ua alu atu ma le Tulafono faafafo nei, ma ua faapea ai, ioe, e aua le toe leai, e i ai lava, e leai se matua e ma le ola mai e fia ao sana sasa, e ala ona sasa, o le faamoemoe, pau lava le mea na toe alu atu tala lelei, toe, a uma ona sasa lau fanau, faanofo i lalo talanoa i ai. Ioe, ia iloa e le tamaitiiti i le mafuaaga na ala ai ona sasa. Ae le o le ituaiga mea la lea ua i ai tatou i le taimi lenei, o le tele o le aisa, fualaau faasaina, o le tele o le fuā, ioe, ia ua le faatuaoia ai le sasa ma le fue. Ua le fue la le sasa i le aoai, a ua sasa lava, ioe, faamalie le loto o le tagata matua le sasa. Ia, pei o nai vaega ia o tala amata ia o le tatou polokalame o le lupe faalele. Ioe, tatou te foi i tua, tatou te manatua lo tatou taumafai mai lo tatou i le tau amatamata maia o le soifua ma le ola, ia, a o tapena mai foi. Oe lea e te faafogafoga mai, aua e le o faapea o faalogologo mai ni tamaiti laiti, tatou le aumatutua, pei o i ina lea e agai tonu atu i ai ia le tatou polokalame ma le tatou tautua, ina ia mafai ona laugatasia i tatou. Ia, e manatua ananafi. Well, there's nothing wrong when you try to remember yesterday. We have to. But we don't have to dwell. We remember yesterday, but we don't have to dwell. Ioe, dwell like ananafi ma ona faaletonu. Tatou te manatua. And the reason why we try to remember yesterday, in order for us to know how to take care now of today. to prepare today for tomorrow. O le taua la o le tatou manatua o ananafi, tatou te iloa lelei ai le aso ma lona taualumaga. A lelei la ona tatou tapena nei, o le lumanai lelei foi lena mo taeao. Ioe, ia manuia le lupe faalele o lenei aso, ioe lau faafofogaaga. Ia, ua manatu Samoa o lena foi ua agai atu e le gata ina ave le tatou faamua i le Atua, ia o le tala foi i le tatou atunuu e afua mai lava i ona mauga tetele seia paia ona mauga iti. Faamanuia atu ma faatalofa atu i le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia mai ai Samoa i ona vaega e fia o lenei lalolagi, e le gata ia Samoa lava ia mai le tai ulaula i le tai samasama seia paia le tai ulaula o le tamaitai, ia o Samoa lava lena ia. A o Samoa taape i itu e fa o lenei lalolagi, e maota tauave, ioe, i la outou malaga ese atu ma tuua Samoa, tou te o lava ma ave e le gata o paia o mamalu o aiga, a o le talalelei a le Atua. Tou te malaga i so o se itu e fia o lenei lalolagi. Ia, o lena, faatalofa atu le tautua lau siufofoga o le taeao fou, lau tou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua, e faatalofa atu ai ia le siufofoga o le taeao fou i lana polokalame masani ua taua o le lupe faalele. Ioe, pe ua ou toe apaapa i le lupe faalele, e taua lou tuua o le atunuu. Taua. So se tagata e alu ese ma le atunuu, e alu ese ma lana, a tilotilo nei i ai. Pei e feoloolo tatou le tatou te o ese e i ai le theme, e i ai le, so se tagata tuua Samoa, pe tuua Toga, pe tuua Fiti, o le mea muamua tatou te fesili o le lumanai manuia. O le a le mea tau o le lumanai manuia? O ai nona iloa se mea tau se lumanai e manuia? A o le faamoemoe lena. O le faamoemoe maualuga e lena tuua tagata Samoa ia Samoa. Ioe, o le a? O le saili lumanai manuia o fanau. Ioe, a omai nei foi la i fafo ae le iloa e fanau le mafuaaga na o ese ai matua ma le atunuu. Ia, o fanau, ioe, ua latou le faaaogaina le aoaiga ma le aoaoga matua. A o tatou lava ia o matua, ia, pei o lea ua tatou mai nei i fafo nei, e tulimatai lava, ia, e ia taimi foi ia e omai ai telefoni a nai o tatou aiga i Samoa. Ia, pei o tasi lea mea pei e a foi, e tele ina le e kosa ai le mo le mea o le femisaai i le va o le tama ma le tina. E sosoo mai loa ia faalavelave o le tama, ia, te i alo vaai atu ua tau ese mai foliga o le tina. Ia pe sosoo mai foi i faalavelave o le aiga o le tina. Ona galo loa lea ia tatou le mafuaaga na ala ai ona tatou ese. Pau o le talitali i Samoa, faai ua lelei, ia fai atu, a fetaui ma le taimi lelei, a le fetaui, ia o lena, pau le mea faamatala i ai. Ioe, a o le mea la o le motu mai lava ma le taula, motu mai lava le manatua aiga, ia pei o i ina la e ala ai ona faitauina ia lo tatou omai ese ma le tatou atunuu. E taua ia o nai mataupu o lenei foi vaiaso le ta te faalogologo atu i ai, ia ona o lea e pei na ou fai atu, o le valaau o tatou ina ua tatou tuua o tatou aiga, ia e mafai lava ona tatou vaai o le isi sau e saili manuia. Ae afai o i ai ni tagata talu ona taunuu o ese ma Samoa, nonofo i Amerika, nonofo i Niu Sila, nonofo i e leai ma se galuega o faia. Ae e sasili la nonofo i Samoa, aua ne i tuua lau eleele, alu e fai se maumaga, pe a faapea e sau i fafo nei, ae matua musu lava e faigaluega. Ioe, Pei ona ou talatala atu le tele o taimi ina ua ou lele mai i nei atunuu. Masalo pe tasi lava lou vaiaso na ou tau faamasani ai. Ioe, tasi lava le vaiaso na ou tau faamasani ai. O le isi loa vaiaso faasolo atu lava ina oo mai i le taimi lenei. Na ou sau loa i inei ou faigaluega. Ou faigaluega under somebody's eye, i lalo i le numera faigaluega a lou uso matua na ou tau mai nei. Tou tilotilo outou i le mea o le struggle o le taunuu mai i inei. Taunuu mai e matuai total different system ma le system a Niu Sila ma Ausetalia. E matua vala i fafo eseese mamao. Ia, ae na i ai lava faiga e saili ai auala ina ia mafai ona faigaluega. So, ioe, e le mafai ona ou natia mea ia. Leaga o si ou uso matua na ou tau mai i ai i inei, e na ou faaaogaina lana numera faigaluega i le taimi lena, ina ua sosoo ai ma lou faigaluega under the table. So I didn't wait that long i le taimi e fai ai ni ou pepa, nofo mau i lenei atunuu. Ioe, a ou faatali i ai i le taimi e fai ai ou pepa ma le tusa o le system a lenei atunuu, e sili ai lou toe foi i Samoa. E sili ai lou toe foi i Samoa. Leaga o le faiga o pepa feagai ma lenei atunuu, e le faigofie. It took me years. Ioe. Ina ua taumafai. Ae sa ou faigaluega sosoo ai lava ma le taumafaiga o se isi auala na maua ai ia o ta pepa faigaluega, seia oo lava ina faamautuina mea ou te nofo mau ai, ioe, i lenei atunuu. Ioe. Ia ua aumai le fanau, ia o lea ua ola uma. Now they are tagata Amerika. Fai na fai mea uma e feoai ai, feoai i le lalolagi atoa. A o ai na pioneer ina? Ia, si toeaina lea e tautala atu. Ioe, e le i faigofie le pioneer ina o le latou, o le oo mai lenei atunuu. E le pei ona ou fai atu, e le pei ia, a o uiga ia o le tagata saili malo, o le tagata, o le mea o le lupe faalele. A e manatu lelei i le mea lea, ioe, ae tou te iloa la outou. E feoloolo la tatou nei, leaga lea na ou sau i Amerika, na i ai lou uso matua na i inei. Pei o lea ou te sau, e i ai lou uso matua na ou sau i ai ou te faamautu i ai. Ioe. Na ou iloa loa e si ou uso matua ua settle lenei atunuu, and then he decided to go back to Samoa for good. Ioe. Na toe foi uma atu i Samoa ma si ona toalua ma si ala fanau, maliliu mai i Samoa. Ioe, ua failangi le folauga, le mafai ona galo ia te au le agaga faafetai i lou toai taunuu mai i lenei atunuu, ia ma taumafai e faamautu i ai lou taunuu mai nei, ia ma aumai ai ia lou toalua ma lau fanau. Ioe. So e le i, pei o tala ia ou te taumafai e talatala, o le tapenaga o oe and myself to become a lupe faalele. Ioe. It wasn't that easy. It wasn't. Ioe, e le faigofie pe a toe, lea la ua tusa la o le mafanau o le first generation lea o maua ia, la uma lou toalua i totonu o Amerika. O latou o ma grandchildren o le second generation lena o le nofo i lenei atunuu. Ioe. Ae o uiga ia, o lau soifua tausaili ma le ola, ioe, finau, ia o lena. Lea la ua, ae pei ona ou fai atu Samoa e amuia oe, pe a pei o nai te Niu Sila ma nai te Australia, po o fea tuluiga o le lalolagi. Tatou o iloa le atunuu tatou te o i ai. O le tatou o i ai aiga tatou te taunuu i ai. Ae le i faapena le valaauina e le Atua o Aperamo. Leai. O le valaauina o manatua na valaau ia Aperamo e le o Aperaamo. So na valaau i le igoa Aperamo to leave his comfort zone. It's time for you to leave your comfort zone. Just get up, get ready, and leave. Go. Go where? I don't know. Lei la tātou lea faapea na ou sau i Amerika, lea ou te sau e i ai lou uso, lea ou te sau, te sau i ai. Pena foi oe, a faapea lea na e alu i Niu Sila, e i ai tou aiga lea te alu atu e alu i ai. Pea foi i Australia. A o le valaauina o Aperamo, na valaau matua le iloa po o fea mea e alu i ai. So le mea lena lea e mafua ai le uiga o le amatamata mai le igoa lea o le Hebrew, Heperu, o le a, o le cross country, cross over the lands. He told somebody to leave, to go without knowing where the destinations, to leave without knowing where that he heading to. Ioe. E le o se feololo la tātou, a o le valaauina lava o Aperamo before he changed his name to Abraham. God told him to go. Just get up, get ready, and leave. Leave your comfort zone. What do I mean by that? Leave your father, leave your family, leave those people that you close to. Ioe. Ai alu. Go cross the land, cross over rivers, cross wherever you want to go. Just go. Just leave. Just get up and go. Ioe. A o lenei foi la tagata, e fai atu lava le Atua e alu ma alu, ma alu lava. Leitioa a tau o le tamā o le au faatuatua. A o le tele o le taimi e a foi, lea na ou taumafai atu ai, o i e afua mai ai le igoa Hebrew, Heperu, o le valaauina o Aperamo. Isaraelu, faapea faapea me ia e palu lea palu faatasi e tatou. O le a? Jews, Iutaia, Isaraelu, ma le a? Ma le Heperu. E sao, pei e tasi lava le mea tatou te tilotilo i ai e ave o tagata o le Atua. Ae eseese mea, eseese ona mafuaaga. Total different times na occur ai ia mea ia. Pei a fai foi sa talauga, ta te faaeteete le mea foi lele le alu pei o lea ta te alu faatu atu atoa o Heperu, ioe, e tatau a faapea o le tusi la e tusi i le au Iutaia, ae le o le palu faatasi atu ai ma Isaraelu ma Heperu. Leaga e eseese settings, eseese taimi o mea na mafua ai igoa ia. Ioe. O le uiga tonu lena o lea ou te talanoa atu i le taua. Leaga toatele foi tatou kerisiano, e palu faatasi mea ia. E palu faatasi mea ia. Ioe. E ala ona ou faapea, leaga e vaai nei i le tapenaga o Aperamo. He was a lupe faalele a le Atua. Ioe. O le lupe faalele a le Atua na tapena e tu luga ma lele, lele le lalolagi tele lena le. Alu, aua e te popole i ni mea, just fly. Let me direct you wherever you go. Wherever I want you to go, then just go. Na o le faalogo lava ma usitai ma alu. O le tusa o le compass, o le kampasa na travel ai lea tagata, o le kampasa o le a, compass o le a, o le faalogo ma le faatuatua. A foi la lea ou te fai atu, amuia au, amuia oe, amuia tatou lea na tatou faimalaga, e ui au sau cross over miles, thousands. Ioe. When I left my home country, my homeland, that's where I left my heart. Ioe. Come here for one reason and the only reason. Saili manuia mo le aiga. Ioe. A o le valaauina la o Aperamo, e matua le iloa po o le a le tuaiga, ae o le valaauina lena, lea la i ai oe ma au, e i ai tatou. Ioe. E ese le taua. E ese le taua. Ioe. Le faigamalaga ina ua fananau lana uluai fanau, fai mai upu a le atunuu, e taulapalapa tama a o le uso. E taulapalapa, e taulaau tama a o le uso. But they refer agai i le a? I le Samoa, i le Samoa, not referring to the blood connection. A o i, afai e fai se tala i i le mea lea, afai atu e tau taua, e tau Isaraelu ma isi a o le uso, e le, it doesn't make sense. E le fetaui i ai. Aisea? Leaga o Isaraelu ma atunuu tutuaoi, ma atunuu o le lalolagi, e afua la i le tagata lea. Na uluai valaau i ai le Atua e tumau. O lana fanau tama o ai? Isamaeli ma Isaako. O i o lana, e le i faapea lana curse e le Atua le isi, ae faamanuia le isi. E le i faapea na bless i le isi, ae curse le isi. Leai. If you really look at it, ma e faitau ma manino malamalama, they were both blessed by God. Isamaeli, faamanuia. E te nofo le vao e fai oe ma tupuaga tele. Pena foi, faamanuia ia Isaako. Tupuga mai ai sa fanau e Isaako, Iakopo, fanau e Iakopo, le fanauga e 12, lea e faitau ai ituaiga 12, tupu mai ai ma tama o Iuta. O Iuta ma Peniamina na vavae i ai le itu i Saute, the southern side o le laueleele, ina ua vaeluaina Isaraelu. Maua le igoa Isaraelu, maua i le iviga, le tauiviga a Iakopo ma le Atua. E fai ma faatoa faamamulu a i le vaveao ua lata ina malamalama. E na fai ai loa i ina le tala a le Atua o le a le toe igoa oe ia Iakopo. I faatoa tupu ai le igoa Isaraelu. Faatoa maua i. E peu na maua i luma luma lava i le taimi o le valaauina o Aperamo. Lea faatoa maua i le igoa Isaraelu ma le igoa Iuta, descendants o le igoa Iuta, o tagata Iutaia na maua ai Iutaia, Jews. Ala faatoa maua ai le Jews, Jewish. E le faitauina uma isi ituaiga o Isaraelu. Ioe. Lelei ona tatou manino ma malamalama. E taua ia o nai mea ia. Ia aemaise foi matou o aoao fesoasoani pe a oo ina tatou tusi lauga. Ia i ai isi taimi e i ai tusi faitau aso e aumai ai. Ia o le taimi o Iutaia. O ai na tusi ai le tusi? Iutaia. Ae a ta tusi lava le tusi, ae a ta fai lava la lauga, e pei e tusi e laugatasia atoa Isaraelu. Ae ao ina manino taotoga ma taatiaga o mea ia, ina ia manino ma malamalama. E i ai lava tusi la e na alu sao i tagata Iutaia le tautalaga a Iesu, e le faapea o faalautelea mai o Isaraelu atoa. Pei e ese le manaia. Se taua. E mea foi la lena tatou te le faalagolago ai i le taimi o le lauga a le faifeau i le Aso Sa. But you have to research, saili, faitau. Ua tatou le faitau o le olaga tatou te le toe faalagolago ai le isi tagata i le isi tagata. O le tala moni a le tala le fai atu. O le taimi lava e finau ai le tagata ia saili, ma tatalo i le Atua e faalagolago i ai le sailiga. E le tutusa le avea o oe ma au ma fai ma lupe faalele ma le valaauina i le Atua o Aperamo e fai ma ana lupe faalele. Alu e manuia, e manuia ia te oe atunuu uma o le lalolagi. Ia, nai vaega na e taua e amata ai, leaga o sau tautua mo oe Samoa. Talofa uso, tamaiti o le Faasalele, Mussolini, ia. Te iloa Mussolini, mas, na lou nickname nga le te whanau. Te le iloa po o le a le mea na e te nofo ai i totonu o ai le igoa o le atunuu na e te i ai. Ae leaga e te laitiiti, ou te iloa lelei si ou tamā. Ou te iloa lelei si ou tamā, e matua foi lou tamā ia te au, o vaitaimi na o lakapi a le tatou Faasaleleaga. Ia, o lou tamā faalupega, o le isi na tagata taalo mai le tou afioaga o Iva. Lea ou te tau maua atu ai Ia, o iva e i ai ia faalupega, o ualesi, ia pei o le vaalele na outou i iva i lena vaitaimi. Ia, o ai le isi aualii, o Uli, Uli, ia ou te iloa pe uma sou uncle Uli a Mussolini. Ioe, ia pei o tagata lakapi na o le tatou tuufaasaleleaga i lena vaitaimi. Ia, faafetai mafuta mai, pei uma na te nofo i fea foi le igoa o le, fea foi lena te nofo ai uso. Ia, faamanuia atu le Atua i lou aumau i lena atunuu, e le toatele ni Samoa e nonofo i ina, na mai mea o le lalolagi o lo o e i ai. Ioe. Ia, pei ua ala ona ou talatala mea ia, e refer i le igoa o lau polokalame. Ae vaai na tago ni e talatala le igoa lea ou te taumafai atu ai e le faaigoa ai lau polokalame, o le lupe faalele. Ona e iloa laia lea i lona taua ma le tuufaatasia e Samoa o le igoa lupe faalele. E le faapea ni igoa fou, ua leva. Tatou ola mai ua i ai le manu tau le lupe. Ioe. Ua tatou te ola mai ua i ai le igoa tau o le faalele. A o lona tuufaatasia, ia, lelei tele, lelei tele, lea la o o foi, o le alii o Mussolini, a le i ai lana polokalame na faapea o Mus ma le faasoa, ia po o Mas ma le faasoa. Faalogologo ai foi i le uso, ia lea o lo o faiaoga i Malaysia, ioe ma coach ai foi i le kolisi i Malaysia. Lelei tele, manaia tele. Ia o mea ia e tau o lupe faalele, mo mea o tagata saili malo. Tagata ioe ua faalele atu e o latou aiga, o lupe faalele a nuu, o aiga ma ekalesia. Ioe. Ia lena. Pei ona ou fai atu Musalaga i te laitiiti, ia ou te iloa le isi ou tama, o le tagata foi o le taaloga o le lakapi. Ia, ma le isi alii na, lona atalii isi alii foi lea foi sa kapiteni i le tatou Sevens. A o ai foi le igoa o si alii laitiiti lea na ua manuia na ua nofo i Europa ea. Ioe. I o tagata lakapi o le matou foi vaitaimi i lo matou motu i Savaii i le atu Faasaleleaga. Ioe. Ia, Laumei ese ma le e pei o ia David Lenny na, o le atalii o ai Uli, pe se uso oe. Ia, o nai vaega ia, nai vaega ia Samoa e so o se taimi e amata ai lau tautua, e taumafai e avatu se episode i le amataga o lau polokalame ina ia introduce ai le igoa lea e faaigoa ai lau polokalame, o le lupe faalele. Nisi uiga o te o le tapenaga. O le tapenaga o oe ma au, ioe, e i ai le taimi tatou te tuua ai o tatou aiga laueleele, ioe. Faapena, ia ia e tofu lava le tagata ma lona valaauina. Ia. Close the door. O aso Oketopa uma o tausaga uma, e uma loa le lotu tamaiti, ia pei ua masani ai ia tagata o le matou ekalesia. O le aso e sosoo ma le lotu tamaiti, o le aso lena e out mai ai le results o i latou na sue i Malua i lea tausaga ma lea tausaga. Ia lea foi la o ananafi, ia o lea ua o le aso sa matou ananafi, ia o le aso Gafua i Samoa, ia lea la foi la ua auti mai ia le suega malua i lenei ia vaai, lea e tau talafeagai, o i latou lea ua tapena mai nuu ma aiga o latou ekalesia, o pulega ma Matagaluega, la o e fai ma lupe faalele a Matagaluega. Lea la e te faitau atu pe toafia i latou ua au, ae pei o lea e aisilia ai ia le Matagaluega mai Faleata. Toaono sui ua faamanuiaina i suega o Niu Sila i Saute, na e o lo o sosoo ai e tai-4 sui, e 4 ona sui na pasi i le suega lea, i le suega o le tausaga na tea nei, lea faatoa faailoa mai. Ia ma Apia, ma le Matagaluega Apia e 3 sui, ia ma Faasaleleaga ma Lepa i Aleipata tailua. Ma e 20 sui na ua faamanuiaina ia suega o lenei tausaga o lupe faalele. E taui lelei ia ma le ia o lena i latou lena pei o lea e toaono sui mai Faleata, e toafa mai Niu Sila i Saute, toalua mai Faasaleleaga, toalua mai Lepa, ia ma le isi sui o matou i Amerika. Ioe, leaga e pei uma e leai se isi na sue atu ia matou i Amerika. So e leai la se isi e mautinoa lava e leai se isi o matou, tele pei uma e leai foi Hawaii. E leai foi se sui o Hawaii, pei lava na o Niu Sila ma Australia, ia ma Samoa lena o lo o i ai suiga fou o le Kolisi Malua i lenei tausaga, ia o lupe faalele fou lena o lenei tausaga. Ua felelei atu i totonu, ae mautinoa le faaiuga o le tausaga, ia o le a felelei ese atu ma le faamoega o le agai atu nisi ia i le itu e fia o lenei lalolagi, ia e taape i ai ia aua lava le feau ia ma le galuega a le Atua. O ananafi lea na tatou faalogologo ai i le tala o lea ua tea i tua le afioga i le Palemia. Lea ua tea i tua i siana fanau, ia fale o lana fanau o lo o aumau i Niu Sila, e tapena ai lona toe foi atu i Samoa. Lea na taua e le afioga i le Sui Palemia, ia po o le Tofa Toelupe Poumulinuku Onesemo, e taunuu atu le faigamalaga a le Taitai o le Malo i le aso 19. Aso 19, 20, 21, 22, ia toe usuia ai le fono. O lona uiga, e maua tonu atu la e le foi e le afioga i le Taitai o le atunuu, ia lea le usugafono, le usugafono lea i le aso 22. Taua e le susuga i le alii Palemia i lana saunoaga mulimuli, na ia tuu ane ai le kamela po o le camera i teu fugalaau i alofaaga o le atunuu. Ioe. E manino ai le i ai se isi na savalivali na o le alu atu lava e le vaai. E manino o teu tusi, teu fugalaau, o alofaaga. Ioe. O ata ia o le alofagia o le taitai o le atunuu o lo o i ai i le taimi lenei. O lo o faamatala mai e mau teu fugalaau o lo o i ai o ia, ma le lolofi atu o tagata e fia oo atu ma se i vaai i lo latou taitai. Ua lava lea ma totoe. Ua lava lea ma totoe e faamatala atu ai le lagolagoina e le atunuu o le ua filifilia e fai ma atunuu, e fai ma taitai o Samoa. E le toe tautulia ina faamatala mai le palota pe toafia, toafia. Ua lava le lolofi o le tagata ma tau faasagatonu e i latou o lo o tiute le falemai, ma tau control le lolofi atu o le atunuu. Ua lava na ma totoe. Ea. Leaga a sa siimai muamua foi faapea ia le Tuilaepa, e le i lolofi faapea i ai le atunuu. Ua lava na tau atu ia Samoa ma Niu Sila le eseesega o le vaai a Samoa i taitai e lua. Ioe. Le eseesega o le alolofa o tagatanuu o le atunuu i lea taitai ma lea taitai. Ioe. Lea foi na tatou iloa na sii mai faafia foi ia Tamaitai Palemia, a o tulai mai le Fiame e fai ma taitai o le atunuu. A lea na sii mai lea na tatou vaavaai uma i ai. Ioe. E le faapea e le i tau i ai se taimi foi lele faavasega ai e le atunuu ia. Ioe. Ia le aofai o tagata ua lolofi atu i le falemai i le taimi na i ai na i ai i Niu Sila ia Tamaitai Palemia i lona foi vaitaimi. Faapena foi ia ia ai foi ia Sailele. A foi o le fua lena aua e le i i ai se taimi na fai mai ai ia la press release mai le potu o fomai sa nonofo ai. Aisea? They didn't even care. E le i care, pau lava le mea ia maua le malosi ma toe foi. A o se upu e taumafai e inform mai Samoa o lo o tapuai tatalo atu. Le i ai, e le i tau i ai le mafaufau. E le i tau i ai le mafaufau. A o faafefea na sii mai? E le sese lau tala lea e fai atu. Faafefea na sii mai ia Fiame? Faafefea na sii mai ia Tuilaepa Sailele? Na. E le i ai se taimi na faamaumauina e fai mai se press release i se potu o le falemai. Samoa, faafetai tele mo le nofo tatalo. E i ai se taimi. Ioe. Ae a le mea lea na tatou vaai? A lea na toe tuu ae a le camera faasolo mai i le mea o le teu fugalaau o mea alofa. Ioe. At least to acknowledge. Ioe. Le aofia o Samoa o lo o lolofi atu. E le o le o atu faapea e fia feiloai pe leai. Na o i tulaga e alolofa i le siigamai. Ioe, se i o, se i o, se i pai atu ma vaai po o le a le tulaga, pe sao ua motu le vae, pe sao ua tipi le aao. Aisea? E foi o tala ia o lo o fai nei. Tala ia o lo o faaleaga ai nei le siigamai. O le a? O le motu o le vae. Ua tipi le vae, ua fai le pea vae, le pea aao a Ale. Ioe. Tatou silasila tatou i ai. Lea ua faatolu ai lenei, ou iloa lea ua faatolu na aumai press release, aumai totonu o le potu o le falemai. O le faamoemoe, ioe, just to inform his people, to inform the people of Samoa who are praying for him daily. Ioe, le foi la ua ia taua. There's some people, there's some visitors, and they're also leaders of the churches. Yeah, they came over e aumai le communion every Sunday. Ioe, ia tasi le mea leaga lea faatoa lua lua vaiaso. So the last two Sundays, na o atu ai taitai o ekalesia ma aulotu e serve le faamanatuga. O le a se vaai tatou Samoa? Na faapea na fai e isi taitai. Aisea? Leaga foi e le i fai ni, e le i popole taitai na mamai muamua e inform Samoa o lea ua faafetai i talosaga o lea ua manuia. Na o atu ata a outou i Niu Sila, uma, toe feosofi i le vaalele, toe foi i Samoa. Leai ma se faafetai i le atunuu mo le nofo tatalo o le atunuu. A isi e tatalo, a o sailele, ioe, e faaleaga. Ma ua ou talitonu, lea la ua ou talatalanoa i nisi. Samoa e le o tuumamaina e le tatou Malo le ulugalii na ua i Samoa. E le o tuumamaina. Na ua tau i ai le vaai, e faapena foi i le toeaina lea, ma latou tauga tau faaleaga o lo o fai nei. Ioe. Na ou tilotilo atu ai lau polokalame anapo ona o le tulaga ou te le toe fia pai la, ua uma foi anapo latou. Ua uma foi anapo. Le mea sili lava ua tau atu se upu ma se tala. Ia, o lena ua, ae pei ua ou, lea ua toe aumaia nei i le taeao, na ua tea la i tua lana afioga. Tea ma le malie o le loto ia te oe Samoa, oe a faapea o e faafogafoga mai i le tatou polokalame na e asiasi i lana afioga. Faafetai i le Atua ua maua sou avanoa e tasi. Aisea? Se leaga o le taitai o le atunuu. No matter what, he is now the leader of Samoa. Ioe. So, talafeagai lelei ma faafetai tele. Ioe. Ua momoli atu le faafetai tele lava ia te outou o tatou uma lena. O le a le teutusi ua e avea, o le a le teufugalaau ua e avea. Ioe. Ua e representinga uma tatou. Aisea, e manatu tele atu. Pau lava la matou manatua o le tatalo e tatalo. Afai la o lea matou te tatalo atu ina ia, ae ese le mea e faasaga ai le tatalo a Sailele. Aua e le toe tau sailia. E tasi lava le mea tatou te iloa, afai o tatalo Sailele, e tatalo ina ia aua ne i manuia le siiga gasegase. E sao pe sese le tala? E sao. Faafefea ona ou iloa e sao? E fua i ana taufaaleaga o lea e fai a o lo o sii mai i lana afioga. Toe nofo ai ma toe faamatala o le result o lana tatalo ina ia aua ne i manuia le afioga. Ia, aua ne i manuia. Se i faaauta tatou leaga. Le mea leaga o le loto eleelea. Aue loto ua leaga, la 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 la, lau samala, lau samala, e malepelepe ai. Lau samala, lau samala, e malepele. Ioe. Na, o le iuga na o le tagata loto leaga o le malepele samala a le tamaloa. Ia, lena. O le aso, o le vaiaso lenei o lea na taua e le tamaitai, e le sui Palemia lona lua, ia po o le Minisita o Tupe, leaga o ana portfolios ia, o mea tau tupe. Lea la na taua i lana faatalanoaga, o le vaiaso lenei o lea ua faatalanoaina ai e le vasega o tupe, po o le vaega o tupe a le Malo, ma le vaega foi lele o le UTOS, ia po o le Faalapotopotoga Teugatupe o Mavaega Tausi a Samoa. Vaiaso la lenei, vaiaso lenei o lea ua amata ona faatalanoaina ai ia le toe aumaia o se vaalele 737 o le ituaiga 800, 300, 737 800 le ituaiga na lea ua amata ona faatalanoaina. Vaai, e le i atoa se masina, a lea ua amata ona galueaiina ia mea na folafola i le atunuu. So Samoa, ioe, hold the horse, hold on. Ioe, o lo o faagasolo atu lava e ui ina le o nofoia le nofoa o le taitai i le taimi nei, ae le o tafia ai le faagasologa o galuega a le Malo. That's beautiful, that's nice, that's unique. Ia le vaega lea o le tapenaga o le a. E le o le faatalitali se i toe oo atu ia le e manino lava o la e fesootai. Ioe. E le o manofonofo, e le faapea na o le taotooto foi le afioga i le Palemia. E pau lava le mea o le faaeteetega feagai ma fomai ina ia tuuitiitia ai le contact i le Malo, ae o i tatou te iloa ai Samoa le faatuatuaina. Leaga o le igoa na, le igoa foi na le e lotoleaga ai le isi vaega ma fai mai i le tatau na faaigoa se Vaega Faaupufai i le faatuatua i le Atua. Ioe. O ia ni Tulafono. O ia ni Tulafono faapena e, ioe, o lena. Lea la ua faamanino mai e le tamaitai Minisita o Tupe, ia po o le Sui Palemia. O le vaiaso lenei lea ua faatalanoaina ai e le vaega e vaaia tupe a le atunuu, ia ma le UTOS, ia po o le vaega o o lo o faailoga o le Faalapotopotoga o Teugatupe o Mavaega Tausi a le atunuu. Toatele foi tatou lea o lo o agai le latou teugatupe i le UTOS. Ioe, ia, lea tatou te nonofo ma le tuutuuga a le Malo e i ai le taimi e a foi. A lea na taua e tamaitai e le susuga ia Mulipola. Ua i ai tagata ua afea lona ofisa. Ioe, ua le, they couldn't wait. Ua le mafai na faatali ma onosai. E i ai tagata ua afe atu le ofisa, se i toe tau faamanatu le mea lea. O le a le mea? O lau, o oe ma au. We can be shareholders. E mafai na fai tatou ma shareholders a le isi vaalele. Manatua foi ni tatou faalogologo ua put aside le 300 miliona mo vaalele ia e lua. Lea foi ua pei e amuamu i ai le vaega ma tulituli mai faapea, ioe. Lea la ua faalogologo, lea ua amata na fai negotiations. O lea, negotiate ai ia le vaalele e aumai i lalo o teugatupe a Samoa lava ia. O lea, le UTOS, ia po o ina o lo o fai ma tuu i ai tupe o mavaega tausi a le atunuu. Ioe. So, e taua tele le vaiaso lenei Samoa, lea ua amata ona faagaioi ia tulaga o mea na, ioe, na tuuina atu ia Samoa. O mea na folafola atu i le atunuu, lea la ua faamanino e le tamaitai lea ua amata ona talanoaina. Ioe, mo lo outou silafia, e le tuuaunoaina e le faigamalo ia na mataupu na folafola atu, ioe, e le se tau faavalea. E le o se pei o le mea a le aualii ia na omai aumai le kola ia tatou. O le mea moni lava, o le kola ma le faamoemoe, e see ai tagata palota. Aua tasi lea mea tau, o le mea tau o le tau faavalea, na aumai le latou pelega ma le kola ma le, lea la ou te iloa lelei lava. E le mafai ona tupu. Ma e latou te le i faia ni folafolaga faapea. Mataulia foi sa i le vaega lea ma le dominate e le HRPP. They didn't even care i se mea tau o se anavatau. Na omai whatever they think of, they will do as we go. Ioe, e fai a o a latou o fetaui, fai lea mea, a latou le talafeagai, fai mea, mea na latou te le i fai ni anavatau. Na aumai e fai ai luga a o, leaga i se ai luga o le dominance na latou dominate ina ia le faigamalo. So they didn't need to say something. E faapea latou te omai loa fai le mea lea, fai le mea lea, leai. Aisea, na foi na ia latou le mea na latou dominate ia le mea o le Malo, taimi lena. Peitai, ina ua tulai mai loa le faatuatua i le Atua Samoa, omai loa ma le latou anavatau lea o le a? O le miliona. Faigata la i se isi ane toe ausia le mea lea. Leaga e le i faapea e le i tupu. Lea na omai taumafai fai mai e le mafai ona tupu le mea lea. E le mafai ona tupu, e le mafai ona sao. Lea ua vaai ai le atunuu. Po o le a lava la latou taufaaleaga e fai, tau avatu le koula, momono atu isi mea, fai atu le auala laupapa, fai atu le tano, fai po o le a uma mea uma. E le talitonuina e Samoa. Aisea? It never happened before. Never. E le i ai se latou folafolaga ma faataunuuina. Na o mea na latou faia o le taimi au tau malie, fai lea mea, fai lea mea. I luga o le a? I luga o le ua latou dominate ina ia le maota o le atunuu. Ia faipule. Ioe. Ae tou te silafia la, a fua i le 23 minute ia itu, ia tausaga, ma le development o Samoa, very slow. Slow, slow, slow le development o Samoa, fua i le tele o tausaga na i ai. E le o le tuaiga situation la e tatau ona i ai Samoa, pe ana faapea. Ia, okay. Lelei. Tai, lea la ua talanoa atu ai. Ia, o lena, E le mafai, le mafai ona toe i ai se Samoa e toe faavaleaina i ni mea le mautinoa. Aisea? E le i faia muamua se kola, e le i faia muamua se pelega, e le i faia muamua nisi mea. Ioe, pau lava lea o le mea na vaai i ai Samoa ma moli, ae aua la, lea na tele lava tala ina ua uma le, ina ua faaselemutu le nofoaiga, ae le i uma le $5 miliona. Na tele ai foi lava le mautala, faasalalau solo, tusitusiga, fai mai ua pepelo e le FAST le Malo ua le atoa le $5 miliona. Ioe. O lea ua fai mai ua mea, ua a nei? E ui ina na va le fogavaa ma tulaga ai faapea le Malo, ae le i suia ai le faaauau pea. A lea, tatou te vaai, tusa o lea roll over. Lea e le gata la ina i lea foi, ioe, a lea ua avatu atoa ma ona tupu, e faaatoa lelei le $5 miliona, 1.8 million, lea ua atofa faauma atu i le tausaga nei. Ia ua ala. Mea moi ma mea mautinoa. O mea mautinoa, mea leaga na tupu i le 5 tausaga talu ai. E le mafai la ona o atu omai tagata palota i se kola ma se, e le i never, e le i, they never witness. Leai ma se isi na eyewitness ina mea ia na tupu se kola ma se a. E faigata foi la ona talitonu i tagata, peitai o le poloketi miliona. Lea ua faamautinoa mai. Ioe. So tago ai, ia pei o le amataga pei o nai mea na e amatamata atu ai lau talanoa, o le vaalele, lea o le vaiaso lenei o lea ua talanoaina ai. Samoa ma lo outou silafia, e oo foi la i le mea lea na talanoa atu ai le Laaulialemalietoa, ae le i taitai oo i le taimi o le faiga palota. O le tupe fou, o le a le tupe fou? O tupe o le shareholder a le tagata. E ofa atu le share, ae aua ne i galo, e le faapea se, ae tau loa le shareholder, meaning e i ai lona taua mo oe lava ia as a shareholder. E pe tatou te vaai pe mafai ona accumulate ia lau ia lau pe fai points po o le a ituaiga faiga e mulimuli mai mea na. A o le mea ua mautinoa, tasi lea vaalele tupe fou a le tatou atunuu e afua atu i lau shareholder e fai ai ia faatinoina ai le isi vaega o le vaalele. Ia lena, ia manino pea le tatou atunuu, e le o tuumamaina e le tatou faigamalo le latou folafolaga ua tuuina atu i ona tagata. A lea ua amata ona tatou vaavaai atu, e ua tino mai. Ae le i taitai atoa se masina. A ia outou silafia Samoa, e omai faatasi a faatinoga o folafolaga, e omai faatasi a ma taufaaleaga. So it's been in our system. Le mea lea, dealing with all this taufaaleaga. So we are getting used to it. Tatou amata ona tatou iloa ai, e tatou te le toe popole i ai, ua pei se, ua pei se a le igoa o le mea. It's more like a catalyst. It's a fuel. Pei se petrol, pei se gas le mea o le taufaaleaga e move ai luma our vehicle. E minoi ai le tatou taavale i luma i le i mea ia ua pei ona aumai pei ni mea o se penisini e le mea o le taufaaleaga. Ua pei e aumai o se le aluga o lau tala na fai atu, se mea o se catalyst. Le mea foi e mafai ona gaioioi ai ma move forward ia le tatou Malo i mea o mo mea o taufaaleaga. Pei ua aoga mea o taufaaleaga e motivate ai le Malo to move forward. E sao pe sese ngā tala. Ioe. Ia, ona o pai mai loa lea i le vaega lea. Na ou faitau ai o aumai muamua e le tamaitai sa fai ma Palemia o le tatou atunuu, ia, le afioga, ioe. A lea la si ou tago toe faitau atu i le mea lea. Lea leaga o le tusi mai i faa-Peretania. Ia atonu o faalogologo mai lau lau paaga atu no ioe tamaitai o Muafanua. Faasamoa mai ka mea ngā mo kaeao ioe, a le la u talanoa atu i lona faapalagi nei. Ae aumai la tasi lenei tagata, tasi lenei tagata, e ese le leaga o lea mea e ala ona e alu e te support se mea ona i ai se manaoga i lou loto. Ona e i ai se mea e te manao i ai. Ioe. O le matua leaga faia o lea ituaiga mea. E ala ona e alu e te fai oe ma foi, ma supporter se mea, ne i ai le mea lea. O le tagata lea, ou te alu atu i totonu o le SSIG o fai ma failautusi. E le i umi lava lana i ai ae faamavae loa fai mai e alu i Samoa. O le i umi ana i Samoa, a ua faalogo atu loa, ua alu fai le Vaega Faaupufai. Ioe, le Tumua ma Pule. Tagata tonu lava lena. Uma leai ma se isi ana malo mai o lana Vaega Faaupufai. Ae na ona lava e le, ioe, aemaise lava le susuga i le Laauli a le Malietoa. Afai lava faasilasilaga tou te faalogo atu, o le coalition e aafia ai le toatolu o ai? O le Faatuatua i le Atua, o le FAST, o le SNU, le a foi, le a le vaega, le a le isi, SN, ua galo i te au, SUNDP, o le SNDP, ioe. Ae count atu ai ma le aula ia, ae leai se latou representative. E leai se sina malo. Ae count atu ai i le toatolu lea na fai ai le coalition lea na manumalo ai, SNDP, thank you. Ae count atu ai i ma le ula lea. Tagata tonu lava lea o lea fai mai e John Malo le Vavau Peterson. Ioe. Vaai ese le, ae tou te iloa, le 2021, tasi lea tagata na ai tetele, na laki tetele i asiga a itumalo. Na o atu e asi atu le camp ina ua malo le FAST, aisea, na aafia uma e faaaloaloga. Aisea, leaga e tasi lea taitai lea na ave o le taitai o le a foi, o le taitai o le le a foi le isi vaega na i, o Tumua ma Pule. Na ave i le faaaloaloga. Se i faautala i ai. Na uma avane i ai le mea o le faaaloaloga e faia faasalalauga ma all of a sudden, so le kake out of the blue, oso mai le tamaloa matua oso matua i ika i le vaega i le vaega faatuatua i le Atua Samoa. E lau tago e taumafai atu ioe i le gagana Peretania. It is only fitting that an appropriate response to the budget proposal by the new, faalogo, by the new government is relayed as it is the normal process. It is important that the critical points raised by SUP or sub stalwarts are noted, given the magnitude of their budgets rejection triggered the o sini i te leo mea mo au triggers the general elections. If the new budget is a carbon copy, faalogologo lelei ia le faaaogaina o upu a le tamaloa le faaaoga mai i. A carbon copy of the rejected sub budget. What does that say? Seems like the hard work, ka ingoingoi. The hard work, the careful analysis, the cautious fiscal commitments, and all the hallmarks of a well-planned and target budget has been copied and pasted, and credit for good responsible governance se vai, is by others. Ia, o lea te faafofoga mai. Ae na ou faitau ai pei o lea na tau mai muamua le tamaitai Palemia. O le latou tapenaga ma le taumafai e faatulaga le budget. Te le iloa po o le a pe i ai se latou budget i luma atu o le paketi e le i pasia. A o lau faitau atu i le faa-Peretania le aumai i lea ua aumai o le carbon copy. It's a carbon copy a le SUP. O le mea e faanoanoa ai le agaga i nei ituaiga mea faapenei, ia lea la ua sau tasi lenei tagata. E pei ona ou fai atu, tasi lenei tagata e na muli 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 ua le faia e le Malo le mea na manao ai. A lea ua sau tau aimaa atu. Po o le a se pe na faia e le Malo se mea sese ia te pau le mea lea o lau iloa, na alu atu lenei tagata e mulimuli i lalo o le taitaiga ai foi, a Fiame, e le i lalo o le taitaiga e ilitata foi la i le ua fai ma Palemia. Tasi la le tagata na talotalo ina ia aua ne i tulai mai ia le Palemia o lo o i ai nei e le atunuu. Ae se i ou toe foi i le paketi lea ua folafola mai i e ituaiga tala ia. Pei o le faataotoga o le paketi lea ua taoto mai nei le 1.2 billion, lea ua le 1.24, o le sao lena. Pei o lea ua taumafai le vaega a le SUP ma latou nei. O lea pei o le carbon copy le upu lea tafaga mai i le pei o lea ua faaaoga ua pipii i ai ia le vaega fou le FAST lea ua tulai mai nei, ma latou faaaogaina methods, ideas, ia ma le layout, ioe, o le Tala o le Tupe, information ma mea uma o le Tala o le Tupe, o le latou layout atoa lava, lea ua foliga mai ua faataitai i ai ia le Vaega Faaupufai, ioe, a le FAST i le taimi. A o lea o lo o manino lelei, leai se latou Tala o le Tupe na faia faapea. E le i oo se latou Tala o le Tupe faapea, na o le pau lava lea o le mea na latou avatua, maimau pe ana maua so latou avanoa e faamatala ai le latou Tala o le Tupe na oo i le 1.2 billion, ae pona e le i na faiaina, na fail, e le i pasia le Tala o le Tupe. O le mea e tau e agai ai se tala, ua le o, o lea lava o lo o i mafaufauga o nei tagata, e sao lava, po o le a lava, po o le a le ituaiga mea o lo o taumafai e a foi, e tuueseese ia toeaiina ma le loomatua. A lea ua manino lava Samoa. O lo o i ai lava fesootaiga. Manatua foi le faaleagaga e Tuilaepa ananafi, lea na masausau atu ai lau polokalame ananafi. O ia lea pusiga ia, e fai mai e, fai atu ia, fai mai, oi, talosia ia alu Fiame e fai lana tagi. Ma o lea lava e talanoa le toalua lea. Fua foi la le aumai ituaiga mea ia. O le a? Samoa, e leai ma se iota faapea o faataitai i ai le faiga o le Tala o le Tupe a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo le taimi lenei, ia ma se Tala o le Tupe na tapenaina e le Vaega Fiame ma le latou vaega. E leai ma se mea faapea o a mea ua faataitai ia le faiga o le Tala o le Tupe a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, po o le a se layout o lo o manatu ia Fiame na fai ai le latou Tala o le Tupe, e le o tutusa ma le faataotoga e le vaega a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o i ai i le taimi lenei. O le mea o lo o taumafai, o le message o lo o taumafai e tuli atu, taoto a outou mafaufauga faapolokiki, ae o ane fiafia ma faafetai, tele se tupe o lea, na o le o ane e talanoa ma pasia le Tala o le Tupe, pau lena. Fiafia ma aleluia ma faafetai, 1.24 billion, piliona, e le o se miliona. Ae mo le a? Not, it's not for a year. It's only for 8 months. Mea la na tatau ona tilotilo lelei i ai. Ioe, ma mafaufau lelei i ai, ma alu tatau ai le taimi. O mai e pepese ma fiafia ma aleluia. Ioe, i lo tou toe o mai tou faapea, e ala. O le a le mea e maua pe a faapea, o le a se mea aoga a Samoa pe a faapea e sao outou o lea, fai atu ai foi. E le o i ina o lo o i ai le vaega lea. A o le fesili, e i ai ni tou point, tou te toe manumalo ai i le palota pe a faapea la e sao o le tou point na aumai, o la outou layout lea ua faatino ai le, e ese le vaivai. ese le vaivai o ia mafaufauga. Afai nei la faapea, le la, e le faapea ua fai atu e sao, ae faapea la, what if you sub is right. A faapea la outou e sao. Ea, tou te toe malo i le palota faapea e sao outou, o lea ua toe maua se avanoa e faataitai ai ia le Tala o le Tupe. Mea na iloa ai le mafaufau papau. Na o le faateteleina mo le feitagai. Na o le faateteleina o le mea o le fetuiai. Ioe. Ae tatau ona omai ioe, praise. Faafetai, fiafia. O le mea na ua kou Itu Agai foi o kou. Ngai nga ko ko sui anga la ko mai ko ke style fa Itu Agai. Ioe. Taatia. This is the sub. Le Laauli a le Malietoa, sorry, the fast. Le Laauli a le Malietoa and his cabinet. Ioe. And their preparation. Ioe. O le latou tapenaga, o le latou sauniga, lea ua vaavaai, lea ua avatu, ua uma ona tolaulau Tala o le Tupe. Uma ona tolaulau Tala o le Tupe. Afai o i ai ni figures e tau, e ala ai ona outou faapena, ia outou manatua, o outou le Malo tausi, e moi lava o le Malo tausi, a o outou na i ai le tapenaga o le Tala o le Tupe, even though it was failed big time. Ioe. Ia lena, ia lena. Ae afai foi o talanoa mai i le eseesega o le tou, o le paketi ma le paketi o lo o fai atu ai nei le mea. E oi, tasi le mea o le foi la e pei e faatai mai ai le taufaleaga Tuilaepa ia, agai i le paketi lea. Aisea? Seiloga o lea tou te talanoa, lea te lua talanoa. Le sue mai se kona e fai mai le lua kaufaaleaga i le paketi lea. Ioe. E te lua aumai e faapea, a saili i figures, saili i le layout, fesili i le, e tele le eseesega. E ui ina le i matamata le atunuu i le paketi na fail, ia lea ua outou omai fai mai e, ioe, o lena. O lena Fiame ma le alii lea na aumaia le tala le, ioe. Leai se foliga faapena. E sili foi na atamamai i latou, e fia suetusi e totonu i le vaega le FAST, ma i latou e le i pale mai le, ioe. Toatele. Toeitiiti lava silia ma le toa-10 suetusi, e le ni tamai suetusi foi tagata e le i totonu o le FAST, ia le vaega Laauli a le Malietoa. E le na o le susuga foi i le Mulipola na tapenaina. Leai. O le Minisita o Tupe Maua le isi. Ioe. O le Minisita o Tamaitai le isi. They all accountants. Ioe. Le mea lena ua vaai. Soia ia e tou te toe faatupua le vevesi i le atunuu. Talia i outou loto ma outou finagalo le paketi ua aumai. Ioe, tatau ona outou fiafia i se paketi tele na ua le tupe, ia o lea o le faaagaaga mo le a? Mo Samoa atoa i le within 8 months only. Leaga o le Tala o le Tupe lea la ua tapena nei o le tupe mai ia ai le masina, November, seia paia Iuni o Iulai, 8 masina. Novema, Tesema, Ianuari, Fepuari, Mati, Apelila, Me, Iuni, Iulai, Iulai, ioe. Se vale i ai. E 1.2 ma le .24 billions, piliona. Ioe. Ioe lena. Tuu ia lena mea. Tuu ia lena mea. A ua o e fai ni au tonu, ioe, behind the scene to attack the new government. Go ahead. Just go ahead. Do whatever you want to do. Ioe, e vaai. Fai ma mafuta i le Atua e moni ai. Leaga e le mafai ona tou satia le mea e fai e le tagata e latalata i le Atua. Ioe. Leaga le mea lena lea na tupu lo outou faamaualuluga faapea e lava lo outou silafia, lava lo outou ola aoaoina. Ia, ea. Tou vaai mai la i fai e mea tagata e latalata i le Atua. E le taitai oo i ai le malamalama o outou. Lea e tau mitai mai nei le tou faailoga, e tasi se faailoga e pei o le umi o le freeway lea. Ioe. Ia lena. Onosai, talia le paketi. Matua sili ma lelei le paketi o se paketi numera muamua talu ona faavae mai le Tala o Tupe a Samoa. Ioe. Lea ua, lea ua au manatua foi le 10 miliona lea na convert i ai le 6 miliona tala. Lea ua tautino e le tamaitai, lea ua i totonu i i. Ae le faapea se tupe na taunuu mai taimi, o lea faatoa taunuu mai taimi, lea la ua i totonu o le paketi lea. A o le a le faamoemoe? E le faamoemoe o le Malo ina ia faaaoga, lea e manino lava, lea e manino le tamaitai teutupe, e le tamaitai Minisita o Tupe. A oo ina pasia le Tala o le Tupe, tuusao atu lava le tupe ia i aiga na afatia ma faaletonu i le vaa lea na goto. Ioe. A lea foi ua felelei solo, lea foi ua felelei solo tala fai mai lea ua fai ai le ivi o le Malo. Ivi lea? E leaga solo le mafaufau, solo e fai foi e alii feagai ma le lioga feai alii e le maua outou. E le mafai ona aumai e sao e le Malo i se itumalo. E le faapena ni faiga o ni mea i le lalolagi nei. Government to government. A lea e manino o lea ua aumai i luga o le a? I luga o le faaleagaina o le gataifale o Safata. Lea la ua i totonu o le budget lea. Ioe. E tasi lena mea tatau ona tau i ai le mafaufau. Ae le o le soona feosofi lava. Mea na e tupu ai le sosoga o mea o le soona feosofi. Ioe. Ioe. Sofi fuafua aua le soona e le lelei ai ma le logo lelei mea a le tatou atunuu. Le alii lea na ou lau atu nei lana tusi. Vaai. Ua amata ona fai mata o le social media. Ua amata na fai mata o le Facebook. Ua latou iloa lelei mai lava. Malilie lea foi ua ou vaai atu lea foi pei ua tau motumotu mai foi faapea ia le tatou ia ae talafeagai foi o lea ua pau lava le mea lea e tele au mataupu ia e le i fia talanoaina. Ioe. Ia le silasila totoa. Ioe. Malilie lea ua vaai ua tau faapea mai foi isi a tatou po o le mea e vaai mai loa le mea ua tau